Һаумыгыз, хөрмәтле телевизор караусылар. Ишембай телевидениеһында Йырлы бүләк исемле котлаудар программаһы эфир тулкындарында. Хәзер редакциягә килгән хаттарга күсәбез. Кыштың ямьле февраль айында безнең гаиләбездә олы байрам. Хәсәрлекле атай, хөкемле олатай, ышаныслы тормыш иптәше Якупов Зөфәр Гали улының 70 яшьлек юбилее. Безнең атайыбыз 1950 елдың 21 февралендә Ишембай районы Алмалы авылында Рәкия һәм Гали гаиләһендә 3нче бала булып дөньяга килә. Алмалы башлангыч мәктәбен тәмамлагач, Янырыс урта мәктәбендә белем алуын дәвам итә. Стәрлетамак авыл хуҗалыгы техникумының ветеринария бүлеген тәмамлап, армияга китә. Хезмәт итеп кайткач, туган Алмалы авылының иң сибәр кызларының бере Мининур Шәфкать кызы менән матур гаилә корып, йорт халып, гөрләтеп дөнья көтә башлайдар. Атайыбыз Победа колхозында ветеринар булып эшләй башлай. Шул ук арала Башкорт дәүләт авыл хуҗалыгы институтына ситтән торып, уку бүлегенә инеп, зоотехник һөнәрен үзләштерә. 1925 елда атайыбызны Ишембай калаһына горком партияга эшкә сакыралар. Берничә елдан Искра колхозының итәкчесе итеп тә тәгаенләйдәр. Тырыш, абруйлы итәкчелек алып баруына күрә атайыбыз хаклы ялга киткәнче Ишембай райсоветында председатель урынбасары булып эшләне. 45 ел гомерен атайыбыз авыл хуҗалыгына багышлай. Һәр эшләгән yerендә атайыбызны тырышлыгы, кешелеклелеге аркасында халык бүгенге көндә лә олы хөрмәт белдерә. Атайыбыз менән әсәйбез 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Кызлары Гүзәл һәм Роза, улдары Айдар. Һәр беренә белем биреп, яхшы кеше итеп тәрбияләнәләр. Бүгенге көндә баллары барысы ла үҙаллы тормыш көтә. Баллар үстереп, төрле өлкәләрдә хезмәт итәләр. Атай менән әсәй Ишембай районы Ярбишкадак авылында яшәп, ял һайын безне үҙләренең йылы йортында тәмле аштар бешереп каршы алалар. Атай әсәйебез безнең өчен барлык тугандар өчендә өлгеле гаилә, зур ярдәмче, кәңәш бирүче, барыбызны ла туплап торучы булган кешеләр. Безнең кадерле кешебез, һине 70 яшьлек юбилеең менән ихлас күңелдән тәбрикләйбез һәм иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Һаулык, шатлык, бәхет һине бер касан да ташламаһын. Әсәйебез менән бергә озын-озак гомер итүегеҙҙе теләйбеҙ. Иңебеҙгә ҡанат ҡуйыусылар, яҡлаусылар, һаҡлаусылар булғанға беҙ үҙебеҙ ҙә бәхетле. Атай-әсәйебеҙ парлы ҡанат, беҙҙең өсөн тормош тотҡаһы, ниндәй генә оло юлдар үтһәк тә, атай йорто донъя уртаһы. Ҡотлау сәләмдәре менән тормош иптәшең Мининур, ҡыҙҙары Гүзәл, Роза, улдары Айдар, кейәүҙәре Рәсүл, Радик, килендәре Илмира, ейәндәре Тимур, Радмир, Таһир, Ринат, ейәнсәрҙәре Диана, Зарина, Ралина, Дилара. Хушлашмайык әле иртә, үлмәне бит яшьлек дәрте, һамманы күңелде сиртә. Үлмәне бит яшьлек дәрте, һамманы күңелде сиртә. Хыялы каялар йөгерә, күңел кемгәдер тарата. Партаяһы килмәй бердә, яшьлеккә уйлар кайта. Хыялы каялар йөгерә, күңел кемгәдер тарата. Партаяһы килмәй бердә, яшьлеккә уйлар кайта. Ашкынан кире яшьлеккә йөгереп атылайым һәр сан. 20 яшьтәге кеүек үҙемде тоям ҡайсам. 20 яшьтәге кеүек үҙемде тоям ҡайсам. Хыялы ҡаялар йөгерә, күңел кемгәлер тарата. Ҡартаяһы килмәй берҙә, йәшлеккә уйлар ҡайта. Хыялы ҡаялар йөгерә,
яшьлікке уйтар пайда. Шуғала мен хис қортаймайым, ейірсіттір ятмайдар. Йылдар ғына ней өсінді, бір кеткәстен қайтмайдар. Йылдар ғына ней өсінді, бір кеткәстен қайтмайдар. Қиялы қоялар йөгері, көңіл кімгәлір тарта. Партаяқы келмей бірді, яшьлікке уйлар пайда. Қиялы қоялар йөгері, көңіл кімгәлір тарта. Партаяқы келмей бірді, яшьлікке уйлар пайда. Партаяқы келмей бірді, яшьлікке уйлар пайда. Киләһе йырлы бүләгебез Канакай авылында яшәүсе Абылгилдина Зәйтүнә Вәлиулла кызына юллана. Кеше гомерен ниңәлер еш кына ел мизгелдәре менән сагыштыралар. Аныклап уйлап караһаң, көз ул халкының да, йылыһын да, муллыгын да матур төстәргә күмгән кабатланмас бер осыр. Халыкта көдәрнең имеше татлырак дигән мәкаль бар. Бит ысынлап та шулай. Кешеле яшәгән һайын тәҗрибә туплай. Нәк бына һеҙҙең кеүек тормошсан, олы йәнле, хөрмәткә лайыҡ, төплө аҡыллы, һәр ваҡыт кәңәшкә, ярҙамға әҙер кешегә үрелә. Һеҙ ҙә бөгөн яратҡан балаларығыҙҙың таянысы, ҡәҙерлеһе, туғандарығыҙҙың, коллегаларығыҙҙың хөрмәтле үрнәк өлгөһө булып, ғүмер көҙөгөҙгә аяҡ баҫҡанһығыҙ. Матур да, йылы ла, мул да, юғалтыуһыҙ да булһын әлеге осор. Әсәй, күк йөҙөндәге ҡояш кеүек һин беҙҙең тормошобоҙҙо яҡтыртыусы һәм йылытыусы кешебеҙ. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең. Ныҡлы сәләмәтлектә туған йортобоҙға йәм биреп, дуҫтар, туғандар ихтирамында, беҙ балаларың игелегендә, изгелегендә иҫән-имен оҙаҡ йәшәүеңде теләйбеҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн. Үтер юлыбыҙға үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Рәхмәт, әсәй, барыһы өсөн дә. Беҙ бәхетле һинең яныңда. Йәшә мәңге ҡәҙер хөрмәттә, тормош йәмле тик һин булғанға. Тигән изге теләктә ҡала һеҙҙең 3 балағыҙ, 10 йән-йәнсәрҙәрегеҙ. Шулай булһын. Ауылдаштарығыҙ өсөн өлгө булып, туғандарығыҙҙың, яҡындарығыҙҙың хөрмәтенә төрөнөп, бик бәхетле, бәрәкәтле тормошта оҙон-оҙаҡ ғүмер итегеҙ. Донъяда син иң ҡәҙерлем, берҙән берем син минең. Ниләр генә бүләк итим туған көнөңә синең. Жырларымның иң моңласын, таңдарымның иң нурласын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Жырларымның иң моңласын, таңдарымның иң нурласын, бүләк итәрмен барысын. Йылдызлы иң зур ғаләміне, шәшәк атҡан бар гөлөнө, әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнө. Жырларымның иң моңласын, таңдарымның иң нурласын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Жырларымның иң моңласын, таңдарымның иң нурласын, бүләк итәрмен барысын.
шулай булса икән, җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, аңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Бұл ерлі бүләгебез Ишимбай районы Итәке ауылында ғұмыр итүсе Султанбаева Фәнзилә Фәзрахман кызына юллана. Біздің қадірлі ап-ақ қарлы қыштың илайхи сихри бір күнінде матур юбилейін білдәләй. Фәнзилә бізді истәлеклі байрамы менән құтлап, иң изге теләктәребезне еткерәбез. Тип яза юбилярдан якын тугандары Фәрүзә менән Нәзиф Халитовтар. Фәнзилә Султанбаева Салават медицина училищеһын тамамлап, хаклы ялга сыккансы шәфкать туташы булып эшләй. Тормыш иптәше Альфред менән бергә бер кыз, бер ул тәрбияләп үстерәләр. Туган нигезен корытмай, Исәкә авылына кайтып, бына дигән йорт алып инәләр. Хәзер инде улар кош-корт асрап, яйларын бакса тултырып, емишелек, яшелсә үстереп, бер-берен кадерләп, хөрмәтләп, матур итеп яшәйдәр. Киләсәктә һау-сәламәт булып, шатлык куанышларга һөенеп, тугандарыңның ихтирамын, игътибарын тоеп, яшәргә насип булын һиңә. Якты алтаңдар, зәңгәр күктә һинең күңелеңдә һәр сак яктыртһын. Балкытып торһын дигән изге теләктәр теләһезгә якындарыгыз. Ошындай матур шигырь юлдары ла бүләк итәләр. Озын гомер бирһен һиңә Ходай, һыҙламаһын аяк ҡулдарың, бәхет шатлык һөйөнөстәр менән Тазалыкта үтһен көндәрең. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә, үтһен әйҙә ул гел шатлыҡта. Йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һиңә һәр саҡта. Ҡотлау сәләмдәре менән яҡындарың Фәйрүзә һәм Нәзиф Халитовтар. Хөрмәтле Фәнзилә Фәзрахман ҡыҙы, яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләкте ҡабул итеп алығыҙ. Андолғастары хайрар, минең достар олар, иртә таңда тыңлайым йырдарын. Яттарында яңғыр, төҙҙәрендә яңғыр, анап үтәм оҙон төндәрен. Мәңгелеккә минең, миңә генә булһын, йөрәгеңдә булһын güzellik. Һине генә көтәм, һиңә генә әйтәм, һағынуға нисек түҙәрмен. Һине генә көтәм, һиңә генә әйтәм, һағынуға нисек түҙәрмен. Яратыуым иркәм, беләмдер икән, керһеҙ һөйөүемә ышанам. Күҙҙәреңде күрмәй, мөхәббәтем тимәй, сәләмемде ҡоштарға әйтәм. Мәңгелеккә минең, миңә генә булһын, йөрәгеңдә булһын güzellik. Һине генә көтәм, һиңә генә әйтәм, һағынуға нисек түҙәрмен. Һине генә
Бер-берен ярты хүдән, күз карашынан аңлаган, бер төрле фикерләгән, йөзләреннән күзләреннән бәхет нуры һирпелеп торган мөхәббәтле гаиләләр була. Күңел халы башкарган бердәм эшләре лә, киләсәккә корган зур максаттары ла уларның йөрәген дөрләтеп, яшәүгә куд өстәйдер. Хүдем Ишембай районы Ишай авылында яшәүче Артур һәм Ләйсән Заһидуллиндар хакында. 20 февральдә яшьтәр 10 ел тату гомер кисерүләрен билдәләй, дип яза уларның якындары. Артур менән Ләйсән бер авылдан, бергә мәктәпте тамамлагандар. Бала сактан ук бер-берен һәйбәт белгән яшьтәрдән йөрәкләрендә һәйе устындары ла тукана. 4 ел дуслашып йөргәндән улар өйләнешеп тә куя. 2012 елда мөхәббәт имештәре булып, кызлары Камила туа. 3 елдан һуң Ләйсән һөйгәненә ул бүләк итә. Уга Әмир дип исем кушалар. Әлеге көндә Заһидуллиндар Ишай авылында яшәй. Яңа йорттары төзелеп бетү өстендә. Артур Ишай мәдәният йортында художество итәкчесе булып эшләй. Ләйсән Стәрлетамак калаһында күп функциялы үҙәктә өлкән белгес. Кызлары Камила Ишай урта мәктәбенең 1 класс укучысы. Әмир балалар баксаһына йөрөй. Без тугандарыбызга карап хукланабыз. Күз генә тимәһен тибез. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, әси елдәргә, ышгыр бурандарга бирешмәй, гомер юлын бергә үтегез. Яшь булһагыз да, безнең өчен сабырлыктың, тыгырылыктың, рух ныклыгының өлгеһе булып торасыз. Киләсәктә туаһа яңа елдар сезгә ныклы сәламәтлек, именлек, муллык, озын гомер, бәхет шатлыктарга төренгән көндәр алып килһен. Бер-берегез өчен якты көндә кояш, озын юлларда маяк булып, караңгы төндәрдә ай булып, кәңәшсе, юатусы булып калыгыз. Мөхәббәт кәбәндәрен усларга бер вакытта ла ашыкмагыз. Тормыш көтү диңгез кисү тиҙәр, ә диңгеҙҙәр тормай тулҡынһыҙ. Тормош тулҡындарын баҫыу өсөн йәшәп булмай һөйөү ялҡынһыҙ. Яратышыу еңел саҡта түгел, ауырлыҡтар менән һынала. Бер-берһен һөйгән парҙар ғына ауырлыҡты еңеп сыға ала. Ҡотлау сәләмдәре менән Ләлә инәйе, Марат ағаһы, Светлана апайҙары, Илшат еҙнәһе. Юк шакта мин сиңа киләмен. Давасы синдә бит бик яхшы беләмен. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем сын көнем бар, югалмый сагынган. Җиле булам, нуры булам, яныңа агылам. Минем сын көнем бар, югалмый сагынган.
Мен сені сағынам. Саф сүйу алдында башиям табынам. Желі буламын, нұры буламын, яныңа ағылам. Менімсің кімім бар, юғалмай сағынған. Желі буламын, нұры буламын, яныңа ағылам. Менімсің кімім бар, юғалмай сағынған. Желі буламын, нұры буламын, Яныңа ағылам. менімсің кімім бар. Юғалтмай сағынған, юғалтмай сағынған. Желі буламын, нұры буламын, яныңа ағылам. Менімсің кімім бар, юғалтмай сағынған. Желі буламын, нұры буламын, яныңа ағылам. Менімсің кімім бар, юғалтмай сағынған. Менімсің кімім бар, юғалтмай сағынған. Ошының менән ерлі бүләк тапшыруы тамам. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон номерҙарына шылтыратып, яҡындарығыҙға, туғандарығыҙға ерлі бүләк тапшыра алаһығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.